Proses penaikan tedung-tedung untuk besok melasti ring Pura Tanah Lot. Sing ada ajak mani. Sing ada ajak mani. Eh, sing ada ajak jani. Oh, di pura. Ada yang tikah kan, betul. Iya. Proses. Amun to, nah, kéné kéné déné. Oh, ngomong kok ana peseng ulat. Angin. Ya, satu truk kan kayaknya gue. Satu truk kayaknya sami kita. Apa tuh? Set, set. Cara sih, Bro. Dua, tiga, empat. Mencari meja di Pura Nengan. Dipaksa. Tunggu sih, Ci. Né mau montor ya, tuh. Nah, kan gogoh soalnya, ha? Tenang nih truknya, ha? Barang kamu sih kéné, Truk. Kamu sih besi itu kan? Oh, barang Gusti ya. Lod, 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 lod sih. Ini jalan. Boleh Pak Rono. Nyalu, nyalu. Mulih ada semaya. Tak truk né maro ya asli.